umuryango w'ubwami bw'Imana Kingdom Life Community urabaha ikaze mvamutima muri gikorwa cyo gushira ahabona ubwami bw'Imana n'igikorwa c'ishengero. Muze turabire hamwe ubwami bw'Imana n'igikorwa c'ishengero uno munsi. Mu gaciro kamwe mu vy'ubwami bw'Imana dukeneye gutahura nuko ubwami bw'Imana bushingwa ahantu hose abadayimoni birukanwa. Igikorwa cyo gusenda abadayimoni si kugira vyerekane ko duhambaye, si kugira ngo vyerekane ko dufite amavuta menshi gusumba abandi, kandi si kugira vyerekane ko Imana igenana natwe gusumba abandi, kandi si kugira ngo vyubaka amazina yacu tube barurangiranwa ibitabashwa. Dusenda abadayimoni mu gikomezi zo kugaragaza ubwami bw'Imana. Dusenda abadayimoni mu nkomezi zo kugaragaza ubwami bw'Imana. Mu nkunde turabe Matayo 12 ku murongo wa 28 havuga ngo ariko mpwemu w'Imana niyaba ariwe anshoboza gusenda abadayimoni, noneho ubwami bw'Imana burabashikiriye. Iri jambo ariko mpwemu w'Imana niyaba ariwe, iryo jambo niyaba vyerekana yuko ashobora kuba ariwe canke ntabewe. Umuntu ashobora gusenda abadayimoni ku bwa mpwemu w'Imana canke ku butare bwa mpwemu w'Imana. Rero umurongo uvuga ngo nimba mpwemu w'Imana ariwe adushoboza gusenda abadayimoni, noneho ubwami bw'Imana buradushikiriye. Nimba mpwemu w'Imana ariwe adushoboza, ubwami bw'Imana buradushikiriye. Turashobora kandi kuvuga ko nimba dusenda abadayimoni ku bwa mpwemu w'Imana, ubwami bw'Imana buba buri aho ubwo nyene. Ubwami bw'Imana ni ikibanza c'impwemu twimuriwemo ku bw'agakiza. Twaramaze gushigwa mu bwami bw'Imana, turi mu bwami, ariko hariho vyinshi tubwizwa kumenya mu vy'ubwami. Pawulo mu vyete vyiwe araduhishurira yuko ubwami bw'Imana ari kibanza twinjiyemwo nk'inyishu yo kuvyagwa na mpwemu yera. Reka dusoma Abikolosayi ba mbere ku murongo wa 13 avuga ngo yadukijije ububasha bw'umwiza atwimurira mu bwami bw'umwana wiwe akunda. Yadukijije ububasha bw'umwiza atwimurira mu bwami bw'umwana wiwe akunda. Nimba hari ikintu ciza umuntu yarakwiye kwirata, ni kwirata ikibanza yimuriwemwo ari bwo bwami bw'umwana wiwe akunda. Ijambo kwimurirwa rivuye mu ijambo ry'ikigiriki metistemi, risobanurwa guhindurirwa ikibanza. Tumaze guharirwa ivyaha twahinduriwe ikibanza, ubu turi mu bwami bw'Imana. Twahinduriwe ikibanza, ubu tubarizwa mu bwami bw'Imana. Nimba hari ico kwirata ko twahawe ku buntu, dukwiye kwirata ubwami bw'umwana w'Imana, imfura mu bizera. Ubwami n'umwandu abizera babikiwe, kandi ubwami n'intumbero yo kubaho n'igikorwa c'abizera. Ubwami n'umwandu n'umurage abizera babikiwe, kandi ubwami n'intumbero yo kubaho n'igikorwa c'abizera. Reka dusome muri Matayo 25 ku murongo wa 34 havuga ngo maze umwami azobwira abari mu buryo bwiwe ati nimunze abo data yahezagiye, muraga ubwami mwateguriwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Reka dusome no muri Daniyeli 7 ku murongo wa 22 havuga ngo gushitsa uwa mbere na mbere aje atsindanishiriza abera bisumba vyose, nuko igihe kirashika abera begukira
ubwami. Si byiza kwitiranya ishengero n'ubwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana buragutse gusumba ishengero. Turakeneye gutahura ko Yesu ataje ku isi gushinga ishengero, ariko yaje gushinga ubwami bw'Imana. Nibwirizwa risumbirije kugira ibyiyumviro n'intego by'ubwami, kandi no kuraba hejuru y'inyubako z'amasengero n'ibibanza zubatswemwo, kubera ubwami bw'Imana buragutse gusumba ishengero ryo ku isi. Ishengero ni igikoresho kiri mu maboko y'Imana kugira gishitse ubugombe bwayo. Ishengero n'abantu b'ubwami bw'Imana. Hatabaye ishengero, ubwami bw'Imana ntibwoshobora gushingwa, kandi hatabaye ubwami bw'Imana, ishengero nta ntumbero nta n'umugambi ryogira. Ubwami bw'Imana bubwirijwe kuba intege z'ishengero. Ishengero rimwe ni umuryango w'abantu bumvise ijwi ry'ubwami bw'Imana, kandi bitabanye ukwizera kwijana ubwabo munsi y'ukuganzwa n'ukurongorwa, habaye kumvira n'ukwemerera ubwami bw'Imana. Ivyo bihindura ishengero umubiri wa Kristo. Intego y'ishengero si ukwishinga ubwaryo ngaha ku isi nk'uko tubona uno munsi mu ntonde n'iterambere, ariko umushinge w'intumbero w'ishengero ni ugushinga ubwami bw'Imana. Ishengero si iryacu n'ivyumviro vyacu, ariko ni iry'Imana n'ubugombe bwayo. Imana iriko iratunganya ishengero mu kurigarukana ku mugambi w'ukuri w'ubugombe bwayo. Ubwami bw'Imana bwateguwe uhereye kuva mu matanguriro y'isi. Reka dusome mu Baheburayo 12 ku murongo wa 26 turashika ku murongo wa 28, havuga ngo ijwi ryayo ryanyiganyigije isi ico gihe, ariko none irasezeranye iti hasigaye rimwe ngatigitisha, si isi gusa ariko n'ijuru naryo. Iryo jambo ngo hasigaye rimwe ryerekana gukugwaho kw'ibinyiganyizwa byose, kuko ari vyaremwe kugira ngo bidashobora kunyiganyizwa bigumeho. Nico gituma nk'uko twakira ubwami budashobora kunyiganyizwa, dukwiye gukenguruka kugira ngo tubone ingene dukorera Imana tuyihimbaye. Mumvirize umurongo ku murongo wa 28. Nico gituma nk'uko twakira ubwami budashobora kunyiganyizwa, dukwiye gukenguruka kugira ngo tubone ingene dukorera Imana tuyihimbaye. Ibintu byose n'ikintu cyose kizonyiganyizwa kandi bizokugwaho kiretse ubwami bw'Imana. Ikitatewe kandi ngo gishingwe n'Imana kizorandurwa, kandi kitari ubwami bw'Imana n'iki gihe gitoya. Ibintu byose byakozwe n'abantu bizonyiganyizwa kandi bizorandurwa hamwe n'imigenzo y'ikinyedini, ariko ubwami bw'Imana ni ubwami bw'ibihe bidashira kandi ntibuzorandurwa. Ubwami ni amakuru akomeye avugwa mu ijwi rirenga mu ijuru, afise ubukuba bwo gushikana agakiza. Reka dusome umurongo Ivyahishuriwe Yohana 12 ku murongo w'10 n'umurongo w'11, havuga ngo mu ijuru numva ijwi rirenga riti none agakiza karashitse, gashikanye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu n'ububasha bwa Kristo wayo, kugumurezi wa bene data akororewe hasi, yahora barega ku murango no mu ijoro imbere y'Imana yacu. Reka dusome nyene Ivyahishuriwe Yohana dukomeze.
nabo bamunesheje amaraso y'umwagazi w'intama n'ijambo ryo gushinga intahe kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanka no gupfa. Ubwami bw'Imana ni ubutware, government cyangwa guverinema mu gifaransa no mu cyongereza, kandi ntibwerekeye ubutware na politike by'isi, ariko byerekeye ubutware bw'Imana mu mitima y'abatuye iyi si. Kuza kwa Kristo ku isi, isi yakiriye amakuru meza yo kuganza no kuganzwa, kuko isi yavukiwe n'umwami aruta abandi, afise ubutware bwiwe ku bitugu byiwe, n'umukama w'amahoro, kandi ukugwira n'ubutware n'amahoro byiwe ntibigira iherezo. Reka dusome Esaya ikigabane c'icenda tuhahera ku murongo wa 6 dushikane ku murongo w'7. Kuko umwana tuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzoba ku bitugu vyiwe, azokwitwa igitangaza, umujyanama, Imana y'ubushobozi, data wa twese, uhoraho, umukama w'amahoro. Gwira k'ubutware bwiwe n'amahoro ntibizogira iherezo, ku ngoma ya Dawidi no ku bwami bwiwe, bubukomeze, bibushingize guca imanza zibereye no kugororoka, uhereye none ugashitsa ibihe byose. Umwete w'uhoraho nyen'ingabo uzoshitsa ivyo. Ubwami bw'Imana bushira hasi, ubwami bw'Imana bushira ubwami bwose munsi y'ubushobozi bw'Imana. Daniel 2:44. Mwumvirize intego n'umugambi w'Imana, nuko ku ngoma zabo bami Imana yo mu ijuru izohagurutsa ubundi bwami butazokwigira busenyuka, kandi ingoma y'inganji yabwo ntaho izonyagwa n'irindi hanga, ariko buzomara bukomvomvore ubwami bw'abo bami, yamara bwo buzohangama gushitsa ibihe vyose. Ishengero rifise igikorwa ntanyiganyizwa, kandi ryahawe igihagararo c'ubutware hejuru y'isi, kugira rishitse umugambi w'ubwami bw'Imana. Ishengero rirafise ububasha bwo gutahura no kumenyekanisha no guhishura ubwami ku isi. Nkatwe nk'umuryango dutangura kubona ihinduka no kugarukana ishusho yo gusubiza ibintu byose nk'uko intego y'umushinge wasa mwiremwa. Ndakwifurije kubumbatira ubutumwa bw'ubwami bw'Imana mu gihe gikwiye. Kiesi yabateguriye ibitabo bikurikira ku buntu. Igitabo cya mbere, gutahura ubwami bw'Imana. Igitabo cya kabiri, kugendana n'Imana. Igitabo cya gatatu, kubaka urugo rw'Imana. Mwifuza kutwunganira cyangwa kugira ico mubaza, mushobora kutwakura canke kutwandikira kuri izo rangiro ziboneka aho munsi. Mugire ibihe vyiza mu bwami bw'Imana.